Jadi kamu na bulan-bulan nami masuk kami raja nami. Ya masuk kami raja nami. Nauli abang buru, ngaran dia bencana orang na masuk mahamuna. Pas sami romata untuk kamu bulan-bulan nami raja tak bulut pas nak kamu dapat tali pada semua nama rapan nama dua lo raja lo bisa rakot raja lo dua di manubuknya yon raja nami rohami mata foto kamu membuat ju nawar saudara tuduh-tuduh si pangaron datago adoran setahu duti raja nami jolo siga di hamuma si bobonan nami na raja nami nunga di pos B pasal tami matu hamuna. Nauli raja ni buru. Ope yang buru nami. Asal tu satu hamuna. Sigat tamu jone bon di pareba mulo. Sigat tamu sigat. Pada berek. Daerah tikos be. Lo perlu buat tamu jone. Dah. Ngasih kau memang buru. Mulai ate matutu raja nami. Ope tahu duti mara raja nami. Jolo di padi pos buru nami mar obar di pihak tadi silangan naik pasar om nami ate raja nami. Nauli. Di buru nami. Zong mahamu buru nami. Buat kamu mah. Di dapur padi pos kamu. Langsung ani hamu buru nami. Labat tuduhon. Buat ada bang tuhon.
radi mahamu ihamunar udah nami raja tapulun. Nauli Raja ni Moro nga mangarani hamay habi na rabu na pwede na suto na sa azalo na suto na di ba mo sitor tangan mo na Jadi Tapuji matuhata marhiti-hiti dengan libasana di manuhu niario. Ison rodohami nanay pamurong muna. Imatu dinaing mangudulkon anak lubog bururiay. Macalo pasu-pasu pertungasan tiyong marhiti-hiti napusuna upang isuro. Yung raja nami rohani mataputok kamu mabuat tubuh sepangan na tao dulu na barisandara. Di na mamuhay ulaw masa buwa magtupang gabihan wala nagpapapurasa dipipan ito sa dali. Ilas ni rohanami sumunod pinabuhay patupahan. Maradumpo kamu raja di ulaw nami raja taputulo. Las maruhang muna macabok sa raja nami. Asa doon nami matitili na natin o kagulang-gulang pangarap. Otik susania, setengah tunggu dengan saudara. Nabuy kupat pahami kamu na raja di pulau na nami raja tak berbulu. Tuhan debata matutong akan namangguhi pasu-pasuna. Sino putih mahami raja nami. nauli nga Raja ni Moro mulati ma kompe sa dos na kono dos na asa na romay mataputok kamu na pasahat Tanok mo natin di Duhata, diliw di Tahahibason. Di Hamuna, Raja di Pamurun nami, Raja si Manulang, si Raja Uluan. Di Tikyon, Rohami Pasahaton, Diki si Mudurudur, Diki Tiyo, di Kesahat. Ima di nanayang mamulay di Ulauka, di nanayang Pataruhon, Puro nami, nanayang Parumay Muna. Anak muna nanay kela nami tujoron itu atta lama bayan para saripeon ang giat ma di pasu-pasu Tuhan aka sudi sakap ni rohatta dinamulai mamuhay kita sahat tu na mangujungi di bagas di adat di bagas kolong ni rohat itu atta tung somorope di kisi mudurudur di kitiyo di kesahat sa masudina akan nasinaka ni rohata muhatta ma na mga leon pasu-pasu na dita oras ma mau lihat ma dita Salamat. Lapar hato potami kolan asido tolong nirohaman dongani hami boy hami di bagasan hai pason baju pak dot aka udah hami asima rohamale Tuhan di nama muhai nauli nadengga kami apaletikum kupas hatai ma daging nam to dinami itu atau mahayo batulong menroham jalan yang masih pangalam mahami nungarade pangano sinumun naing parsauliunon nami jama jala pasu-pasu me asa makoron gugune baru tu kumatang nami di nalaw manguluti ulaw nami akan maragani atong sa guru di homangalu nami atong mahami bartolom meniroham di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangiang hami ko amin. Jadi si pasio tua ni asuton selas marwata rak majong meita putima Mulati ma jadi lu mergapikan kamu sudikan maka kamu menurun manis-manis hidup ko. Sa tiyo pacaryan muna. manis-manis deh. Ada air putih, air si tiyo. Tiyo penggabian, tiyo parawasan. Tiyo kepercayaan muna di Kalimantan. dia be Amin. Jangan di Kalimantan. Hela, menghela. Hoy, laku na ganteng na tuju. Nasi putih, modo dan alas rohani pendim. Mas rohani pendim. di kibu balik dan belum Nila ikan emas
ganda manis, Kisah kisah sahaja sahaja. kami Apa rencanamu? Apa rencana kalian? Jadi dan Tuhan menyertai. Memberi air minum, air citiu-tiu, sehingga perjalanan kehidupan kekeluargaan kalian menjadi jernih dan Tio nama dan kapal Tio saya mempercayai dia dia biro pemaringan dimanapun kalian berada. Hilang. Mas Marolam Buru Sulang Mahoni dan Alason Las Marta Buru dulu kamu seterai kami kamera saya beli geria maka peparamun itu nama tempat cariamu Marolam ya dan baru maka peparamun Oras. Oke dong siap kamu. Madapot tu bagas joro di Tuhatan asal sumbah ita namar dongat tu cipi tidak raja nami masih panganon naik turun ni anak kota kita madapot tu bagas joro di Tuhatan raja nami raja Bulon ison wai si panganon nadagu pasangan kami nak kali tu kamu dan nama kuraja sangat muna raja nami sesuai kau akan sebagai datang di tiki nama susah si sadar salut naik si bagu kota mana naik rohani ng madapot kamu kita paulan oke raja nami asal sifat kami kubar pihak no kuha raja nami di pauli buru nami mak Nggak boleh bang bro. jadi buru nami pauli hamu mak terbaik kamu manduk buka sasa dabu pasahatot tatulo Ano na kim? Ano? Pakulay sa ano? Ay boleh. bulun itu atau ngamanat tak Lagay sa sorry. itu gumana udah gua mati mulut tak ate hemma ahami sadar tak gua mati mulut tadi Madulang.
Baima di lubungan. Jadi dihamuna hula-hula nami Raja Tapungulod nunga utubuhami be raja nami nanay permen nami siya nadupang muna asa taudul kututu raja nami anak tahun nuay upasata mi ma tuhamuna hamuma raja nami nambah baik kami yang burha-burha anggia tutu di perjalanan didongani tuhat tahita raja nami silo buti mami raja nami Maulan tema amang buru. Nung wasik ko itu tahun-tahun dokter di bagasi ni Bang Onaron, imari dia memulai akan ulit kena denggan. Kompar di permugasan anak kota. Mga sumaso matututu hatta mulai managot na riyon sa hatu na mangujugan ulot. Marhiti-hiti horong na siya tuhatta. Ope mong buru nang borha mahita asa taha sa hati dari bagasat tayong tapasa tuhatta. Mengidu ambi hamu bulu-bulanan. Raja utabe. Ala isod hamu raja nami biasa masa tamitik hamu manangi aku nulota magbulota di bagasat tayong masa tamitik ko raja nami. Marak matang yang mahita tapas ada marohata. Tuhan yang maha baik, maha pengasih, kami sungguh bersyukur Tuhan atas segala berkat-Mu hari ini. Kami sungguh-sungguh bersukacita dapat berkumpul di rumah ini, bergembira, berbahagia bersama dalam melaksanakan acara akan pernikahan anak nih Kuriam. Semua Tuhan kegiatan kami hari ini kami serahkan kepadamu. Berkati semua orang yang terlibat di dalam acara pesta ini. Secara khusus kedua pengantin dan semua keluarga. Berikan kekuatan, kesehatan dan semangat baru. Dampingi kami Tuhan semua supaya kami nanti sampai di tempat, di gedung dalam keadaan selamat dan sehat. Berkati semua para undangan. Tuhan yang maha pengasih, untuk kelanjutan acara kami ini Tuhan, kami tetap mengharapkan kasih-Mu, supaya segala kegiatan hari ini, acara adat dan selanjutnya, kami mohon pendampingan-Mu supaya semuanya nanti dapat berjalan dengan baik. Kami serahkan seluruh jiwa raga kami kepadamu Tuhan, berikan kami hari-hari yang terbaik, terutama hari ini. Dampingi kami. Kami serahkan seluruh jiwa raga kami kepadamu Tuhan. Terjadilah kehendak-Mu di dalam keluarga ini dan di dalam diri kami masing-masing. Terima kasih Tuhan atas segala kebaikan-Mu. Ampuni kesalahan kami. Amin. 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 Sasadaho dirohaki mangingani pikiraki berbunga-bunga rohaki alani denggani basah sasadaho dioluki hinang kaki tunaso jadi mubah nako di pangan rohaki ikon rap kita
ako hasiya. Haolau macai tomo asa sayo hori lampuku nam sasaraho dirohaki sayhot mahori ngoki nam sasaraho dirohaki
Mosoni di mata lo mengkol mata nak kamu pakai ini kuali di mata anak mosoni perbagian lo mengkol. Napi nadung di mata dan dari serangan menjauh.
Nasiroha Kira di Bagasan di Pasar kita Molia kau bersatani Tu aman partita Rasat Kenten anugerah Tu organis Song leader Do akan mengakubasi di acara Dikion Anggiat ma Tuhata memasuk kamu selalu jalan gadi yang akan nanyo berpalmai nanyo gadi ripe kedegan di Jakarta di masyarakat tanpa di Tuhata pada besar saya mata-mata akan nama hak persiapan di kondisi kali aku bersama terutama nama masing-masing dasar dihamu dengan turunan si manuna dengan perbedaan ketika si Raja Allah ibebe pariba doa sahuran kalian ngoleh kena di radio di Rohamuna di nama dohori acara pergaulan ni anak doktor pamananya jadi potong balasan siwata ipadalan di mulut talungo bima dihamu tulangan bulan-bulan maulana di radio di Rohamuna di nama naksio perkawinan di anak kedua dong sepuluh kita manusia kembali dari jauh rak udur mahita tu ingat nambubaya ima di yao mana isopura di nalamo mahana dan nalasko ilmu air sekolah laus urut manu madalan akan ada lautan tu lautan Israel teman-teman masing-masing kesaluran begitu Shalom Abdul Sali apa kita untuk mulai doa dari data nama melo iki doa yang dengan kita ngabui magdalan laut di masuk guru dot kelana mahitin apa kita mako akan kita ha Sibari Dr. Situan Song Leader Pagusi nah Makbuasi Pulau Sadario Kak atau Samhani Istri Pamainan Munai saya buat tadi belakang Kapal Satuan Bagi Pak Alibada Dita nama Tuhan Kapulun Guru Bere dengan saluka aliari aliban tanggo bima tuharu bordi ulang-ulang kami melihat regular pasahari inisiala hari luna na eksimon pamasuk tur kami tanya tuharu asa boi dari keluarga baru dari keluarga berbahagia keluarga studio dijuruta tanggo Dusipun kita siang dari jauh asal untuk kita sendiri pembalasan kawan kita hari ini Kapolri Raja Setulang di Gebrun sebagaimana yang sadar lawan ganas don hidup air studio kaos Allah berkata ada saya buat Kristus Yesus mah
nama Tuhan kita salurkan. Bagaimana? Boras. I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You will led me through the fire, and in darkest night you were close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God, yeah. And all my life you have been faithful. Oh, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God, yeah. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running, it keeps running after me. And all my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I'm gonna sing of the goodness of God. I'm gonna sing